Adaman nadlaw ko kani boss. Iso lang nga ruden tinayranod iti kinabaknang ni madam. Kasla saan man laan nagladingit, idi nakamasayag ni madam. Ado ti mangibagbaga iti kasta, nanang. Napatpatigkan kwa na ti kwarta, ngam ti asawa na. Jay samot sa nikwa, day di madam ti kinayat na. Kasta mo ti kuna ti daduma ngam amok, nanang. Ay, sayang mat. Taubing pa'y apimusay gapo iti sakit na. Ita, ni sir tinagbalin abos iti negosyo da nga gasawa. Ay, naan-anos ni madam ngam ni Sir Salvador. Hawam mo sabali amang tawid iti sa nikwana. Tawan ka ngarud anak da. No apay mat anasapa ni madam anang panaw iti negosyo na? Adapay katatap ti daduma ah. Nga mga no saan nga amo ni sir nga imanihar ti negosyo ti asawa na. Kasta mo ti madlaw ko ah. Makita ah. Naamu namot lang dar aramiden na. Imbag ta nakaumay ka ti balay, sika nga ahente ti life insurance. Adda ka din napatag nga ibagayon, sir? Damagam no da napateg nga ibagak. Binulan ka idi nga umay gapo iti life insurance plan ni bakat ko. Ita tanatayon, di ka mat umumayan. Dakkel ti binaybayadan na. Ha? Kasano nga umayak? Kat awan mat nga rudan ni madam, sir? Anya? Saan ka di arumbeng nga ipagnam ti papeles, tapno maalak mat ti benepisyo tinagawan nga asawak? Rumbang ada kayo ti mangipagna, sir? Dakkel ti maalak no maipagna ti papeles. Makumikumak. Ikan ka iti bingay mo no ipagnam ti papeles. Kakanayon ko kat nga ron iti opisina yo. Bingay ko, kunayo, sir? Saan ka di at agigamit ti uging kat maugingan? Alam nagiti kasapulan kan pirmaak. Iyag mo iti opisinak. Sika ti mangipagna iti amin. Areglado, no kasta ti saritaan, sir. Agtinulong kayo ka ni Sally nga ahente ti life insurance plan na di asawak. Dakkel ti binaybayadan mi. Isa dakkel mat ti benepisyo a maalak. Huwan sir. Asikaso madagos no anya nagiti kasapulan. Tapno mabit na maalak ti benepisyo kiti insurance na. Sige sir. Taidamag ko dagiti kasapulan tapno daras ti panakaipag na ti amin. Agunay ka nga roden. Awan pa'y mat ti aramidam ita. Sarakam ni Sally nga ahente ti insurance di opisina na. Matungpal sir. Masurunak iti dadya nga ahente. Nalay nga mangguyugoy iti miyembro. Ngam no may papan iti maala a benepisyo. Masapol atang danan. Mangguyugoy siguro tinaypaakam at trabaho na sir. May sakamat. Iso nga rod ti kanayo na mapan iti opisina da. Pati mangitrabaho iti panang-claim iti benepisyo ko maket trabaho na. Ta ahente kat nga ron. Sir. Kayat na ti umawat iti kwarta no agsinger. Ngam di na kayat may baon no may papaniti panang-claim iti benepisyo. Peste iti rupat kwarta. Napanam ka di. Ada imbaga ni Sir papanantang ang awan kamat. Nalpas kumutan nga intulod ni Sir di opisina. Mapan kon tusukunan, intun malpas ti opisina. Kalpasan ko mga intulod mo akat saan ka apimanaw, ta kunana mapantay di nang ibawnan na kanyak. Si kamat lagayam ti imbaw na. Apay masapol nga daak. Si kangarot ti driver. Jay lugan nga iman manehong ti pagluganan ta kumaanapan. Awan mo ti imbaga ni Bus kanyak akasta. Rumbang ka di ataksi ti pagluganak, no adda ibaon na apapanak. Panunutom mamad. Apay kumangay a panunutak. Bukod mo aparikot dayta. Tasikakat nga rod ti imbaw na. Nagalas ka ti panagniw-niwat na. Managing bubukod. Nalpas ka di amin nakasapulan tapno maalag ti benepisyo ti life insurance. When boss, masapol nga agpakita kayo iti opisina tapno maalayo. Nasaya at no kasta. Mapanak nga roden no nalpas amin na napapeles na. Dahil tatimbaga ti ahente ti insurance boss. In kayo i-claim.
Pagmayatan no ma-insure ti tao, tapno adanam naman, no daytoy ket pumusay. Pagsayaatan ti beneficiary, sir. Ada ngamin maala no kasjay. Huwag nagpweso. Ita, adda maalak iti life insurance. Boss, ijay ka di opisina yun ti papanantayo ita? Iti insurance company. Inakalang ti life insurance tinagawan nga asawa. Damag ko. Dakkel samat ka no ti maala ijay, boss. Iso nga ron nga in-insure ko ti asawa. Tapno adda maalak no daytoy ket pumusay. Boss, muda kayo mat nga iti pumusay. Asino mat ti mangala iti benepisyo yo? Di mo man damagan day ta kanyak. Saan ko nga in-insure ti bagi, taamok asaan ko amala. Awan mat ngamin beneficiary yo, boss. Awan mat anak yaw. Saan mo man nadadailan ti mod ko? Mabayag pa, mabasamak day ta kanyak. Jayin kariyo abingay ko ngay, sir. Mayat gayam, ti pan naka-insure na di asawa. Iti life insurance. Ta dakkel ti maalak. Agpa-insure kayo mat nga ron, sir. Asino kumangay ti mangala? Mabayag pa day ta abanag kanyak. Kasano ti pan nakaamuyo? Mabayag pa ikada kayo, sir? Basta day ta ti mariknak. Mabayag pa. Nasalsalon atak pa ingamnuang. Ibalakad ko nga ag-apply kayo mat iti life insurance plan nyo, sir. Saan nga ron? Ta saan kumatla nga pa kay nanudan? Inton adan to asawak. Isunto, ti yalaki ti life insurance plan. Kaya't yung asawan, mga sawa kayo pa'y, sir? Apay, adda ka din nakaskas dawi ti dayta. Kabalak pa'y mo. Adya ka diti kunayaw a pagsaritaan tayaw, sir. Agsagana ka tayntong dumanon ti tiyempo. Sika ti pagbalinag a caretaker ti vacation house ko iti isla. Ha? Saan ka day ang naiputputong day jay nga isla, sir? Jay laeng balayaw ti naipatakder a balay ijay. Adya kumano kasta. Adamat sweldo nga agyan ijay. Asino kumatikadwak ijay ngay, sir? Adan to kadwa mi jay. Tiyak balin na reyna ti isla. Asinaw kun kaanaw, sir? Saan ko pa yung amuno ka ano kung asinon to ti kadwa mi jay? Saan nyo nga amaw no kaano kun asinaw? Mabalin ka di mo ti kasta, sir? Asino ti boss? Sikaw ano siya? Basta sagana ka. Itaman pa nga da chocolate ken rose iti lamisaan ko. Asino nga ta tinangikabil? Di tagayam lamisaan mo tinangikabilan ni boss iti impagatang na kanyak a rose kan chocolate. Iti anyaga po nga ikanak ni boss iti kastoy. Ay, no. Nagasat ka. Amumon ti kayat asawan dayta. Imposible da ito eh. Nabiit pa'y anatay ti asawa ni boss. Nabiit man kan nabayag. Makuna abalo ni boss. Pudno ata da ito eh. Imposible kadipay. Kat makit-kita ti dua matam. Isu asong bata mo ni boss. Kasano kumasong bata kat di nakpay mat inaram. Intun armen na ka. Saan kan ngagpakipot pay? Baknang ko naman. Dusong batan na. Ikasar ka adako si tiyami na simbahan. Ikarik, ngagbalin ka reyna iti pagtangak. Ikanak pa'y kumaitinan-anay agundaway kung agpanunot, boss. Dusong batan nak, di na ko nawagan iti boss. No di kat sikan ti awagak iti boss. Kasano kumasyak ti awagan niyo iti boss? Sikan to ti boss ti posok. Patket nga imnas wano sanyata. Na nagbalin pa yan asan yata kada imnas ti awag yung kanyak, boss? Adi penak ti posom. Amin to akid dawam kanyak. Itad ko. Kas itinako nakon, boss.
Ikanak pa itinananay agundaway nga agpanunot. Di mo kumaunay baybayagan, patke kasanyata. Ang mga no'y patay ko lo din aksumpatan na dakos. Nalabas samat dahitan, boss. Saan analabas, patke kasanyata. Pudno unay ti bagbagak. Ore matinag amin ang bituan iti tangatang no saan apudno. Dado, sugsugam ni Cherry tapno sungbatan na. Ipasiguradok, boss. Sungbatan na kayo dayjay. Oh, pagkuna masungbatan na. Basta ikariyo kan kuana, apagbalinan niyo a reyna. Imposible, adi matignay ti puso na. Oh, iso ti pagbalin na ka reyna iti vacation house ko iti naiputputong nga isla. Anya nga iti aramidan na ijay, boss. Oh, reyna nga rod, saan ka di? Reyna? Hmm. Apay nga ijay pay, boss. Awan pulos ti tao ijay. Ano, kaya't mo tiyag presenta na kadwa na ijay kat patgan ka, Dado. Boss. Lakit na matulungan na kat mapasungbat ko. At daitin ko akong gunam. Gungguna. Nangagmot imbaga, gongguna. Oh, madi ka pa iti gongguna. Ay, kaya't ko launay boss. Gungguna ko naman. Makitam ka di tinapintas asabong kan chocolates nga intad ni boss. Adda manan? Sungbatam nga minin. Amom ka di, nga imbaga na kanyak, apayaramidan nakakano iti dakkel ken napintas a balay. Sika kano ti agbalin a reyna iti dayjay a pagtangan. Agpaiso ka diti magbagam? Agpaiso kunak tumet. Promise. Takes my heart. Uray magusing amin anwang kas kadabaka. Agpaiso ti ibagbagak. O sige. Saan mo pa'y ngarod nga ibagbagakan ko na Song batak, no idarirag naman ang tipanggap na kanya. Saan mo nga ibaybayag? Kunana ngamin, nga ay ayatan na kalaunay. Ang amno kano pakaragsakam, nga iti sabali a lalaki ti pakiasawaam, ited na ti pagragsakam. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Ited na nga ron ti pagragsakam. Kayat na asawan, iti sabali ti pangtedan na, iti dakkel nga ipapaaramid na a mansyon. No agpaiso ti imbaga ni Dado nga danto mansyon ko. Naggasatak no kasta. Song batak man langan. Tapno dinan ibawing iti sabali. Kat amang numaawan anak pa iti mansyon. Oray tong palbiag ko nga agtrabaho hak. Sa anak ama kapaaramid iti mansyon. Ngam no makiasawa ak ni boss. Jackpot adi na oras. Boss, ibagayon ti kayat yung ibaga ka ni Cherry. Masigurado kasungbatan na kayon. Pagkuna masungbatan na. Basta ipanamnamak asungbatan na kayon, boss. Dayta ti imbaga na kanyak. No kano agkapoy-kapoy kayaw. Diyay may nga agar-aram ti sungbatan na. No kasta, adda karibal ko. Damag ko ket doktor samat ka no, boss. Isang agawaan nyo, tapno saan ang makauna tinasaw a doktor. Ay, masapol nga rod nga gunaya kon sakbaya maladaw ti amin. Saan nyo adakdakamatan kan kwa na, ti maipapan iti doktor. Tamangan no maipalagip kan kwa na. Ket paayin na kayaw. Sige. Masapol nga agalibtakak. Agalibtak ka, tapno maalat ti gungguna, nga ingkarim kanya. Inta pa'y basit iti restaurant iti asideg. Tadda na patay pagsaritaan ta, Cherry. Saan ka di ang mabalin adito yung nga ibaga no anya dayta, boss? May mayat no saan alitoy.
intay tiya si nga restaurant. No saan, agpili ka, no sa dino ti kayat mo apapananta. O sige, boss. No, day tati ko na yun. You're the... Saan ka diya mabalin? Dito yung nga ibagano niya day ta, sir? May mayat no sana dito eh. Intay tiya si nga restaurant. No saan, agpili ka, no sa dino ti kayat mo apapananta. Sige, boss. No, day tati ko na yun. You're the boss. Ayos, agpalig agsamay. Ha? Anya ti ko na yun, sir? Jack na awatan. Agyaman na, tayo manugot kay ti awis ko, kunak. Napintas nga imnas, ken sanyata ti biyag ko. Itaman pa'y medyo na indaniwan ti panagsasauyo. Tada pa'y imnas kan sanyata. Dayta ket gapo itinasudi unay a panagayat ko ken ka. No hindi pa'y kumaanag kita ta. Sana kumapay abalo ita. Ang mga nada pa'y anak ta, boss. Ket dayta la unay ti tartari kagaya. Naibaga kanyak ni boss, ngagsagana akanaw. Tasyak tagbalin a caretaker iti balay na ijay isla. Kayat mo asawan. Ijay ka nga agnaan. Dayta ti ko na ni boss. Ikan nakano iti dakkel asweldo. Imbaglakit din ta si ka tinapili na nga agyan ni Jay Isla. Jack pa'y nakadano ni Jay nga isla. Jak pa'y mo nakadanon ijay. Kuna ni dado adakkel kano abalay. Adda pa'y swimming pool ken agkakapintas kano akay kayo iti aglawlaw. Uray na ngayon no ang may sa kamatlaang. Saan nga enjoy? Ay, agduduma kano a prutas ti adda ijay. Kaano ka amapan? Madanon tulat ta kano kuna ni sir. Nasa ukadiken kaday di madam ti may papan iti dakkel abalay iti isla? Kasla adda iti timbagana, nang. Saan ko unay amalagip? Idi pa'y nga minyain bagana. Napintas kano adiso, ngam awan matatao. Kasano ngay ama enjoy ti agnaed ijay? Saan ka di amayat ijay? Tama ko na ana ulimag, nang. Mabalin met kit day, ngam adayo. Kasanaw no agkasapulan ka iti medisina. Sa bagay, kasanungay nga agpaisaw. Dagiti magatang iti tiyendaan ken aminan. Narigat ti agbiyahe, tamasapul nga aglugan ka iti motorboat. Ada ka di pampasaheros a motorbot a mapan ijay, nang. Kasano ko mga da pampasaheros, ket awan met nga rod tao ijay. Kasano nga rod a makapandasar ken madam ijay? Nilaeng dadaw ti amok anakapan ijay. Ta iso ti mang paandar iti motorboat no mapanda ijay. Ay. Apay, kasano anak kapanda ijay? Idi nabiit pa'y anagsakit ni madam. Kayat natin na ulimer ken presko a lugar. Adaman madamag ko, nana. Nakapan kayo ka din iti isla? Iti ayan kada iti vacation house. Nana. Kasano anak kapanda madam ijay? Tawid nan sa kanaw iti day di mistiso Espanyol a papana. Nagyan ijay dalulo ken lula ni madam idi tiyempo ti gubat. Kastamo ti istoryada. Iso ka di apimanaw daw matlaang ijay? Tawan matatao ijay, nana? Kastamo ti istorya na ngagkaw. Interesado ka kada. Siya nga mintimbaga ni bus nga agkertaker ijay. Napintas nga ta ijay? Jakam mo, kasta kanumo. Nagyan ijay ni madam, akadwa na tinatangdanan nga agasikaso kunkwana. Idi kasapulan nga agyan iti ospital, inyag da dito'y syudad. Oray kasano ti kinabak nang. Saan ang magatang ti pirak ti salunat, nana? At damot kitday na itulong ti pirakda. No awan kwartada a pinagpaagas, ken
pinangtangdan da iti nangasikasaw, naisapsa pati ipupusay na. Itatanalpastan anangan. Sumbatang matan, ti dardarirang ko ka. Pudno ka ni matlaang nga ay ayatan na akas iti ko nam. Iti amin a pusok ay ayatan ka unay-unay. Tumukno sa dilangit, ti panagayat ko ka. Anya ka di pamanagnak mo, iti panagayat mo kanya. Lumakitam ti panagkuti dagiti bulbulong no agangin. Lumakitam ti panakabasa dagiti tapok no agtudo. Ken lumakitam ti panagsubli-subli ti daluyon iti igid ti baybay. Kasta ti kinapudno ti panagayat ko ken ka. Agka ka natin, di ka madakdakamat. Dahil ti pangkitaam, ang mabagtitak no dinak pala sumbatan, Jerry. Alaman laang yan. Sungbatan kan. Agpaiso ka ni tinangag ko. No saan mo anangag? Saan kon nga ulitan? Saan man, nangag ko ka ni. Mangrabra makaklaeng. Mamati kayo kadi iti imbagak asumbatan na kayaw, boss. Mamati akon. Adan agbalin nga asawak. Apaman nga kalay sa kami. Yalak maternity life insurance plan na. Kasano, no, da kayo ti umuna, boss. Ay, yak kurso na dati tabas tingiwat mo Kaya't mo kanita saan kon nga ito tinagtulagan tagong kunam. Ay, ni boss Mat. Di kaya't ko asawain. Da kayo ti umuna amang ibagak kan ni Madam Cherry nga agkalay sa kayon. Tapno mayalaan yon iti life insurance plan. Kasta di kaya't ko asawain, boss. Kasta ilawlawag mo tapno di ka pasubsuban. Ay, talaga kasta di kaya't ko asawain, boss. Langkong alakay. Pudno ka day, akaayan-ayat ni boss ti sekretariana. Kastamat imbaga ni Dado manang. Nabiit pa ilaang anatay day di madam. Addan kaayan-ayat na. Iso nga ron. Mas daawak matiti among tayo. Di man la naguray mabasit. Awan mabalin tayo, trabahador tayo lang, manang. Kinasaritak ni Cherry agayem ko nga adda kanumot panagayat na kanibos. Adala tamain lab ka ni boss. Tabak ng mga men. Ita apanawan, praktikalan ti babae. Ti siguridad da, ti pampanunutan da. Sika matgayam day tamasabat ko, saling. Nujak agkamalay. Addan tumanan kliyente. Asino ti agbalin a kliyente? Tamapan ko guyuguyan. No agkalay sa dabos kanti sekretariana. Ha? Agayan ayat dan? Kano nabiit da pala nagamam mo? Day tati maaramidan ti pirak. Sa bagay, pirak ti kapatgan itang apanawan. Imbag kan ni boss, ta sigurado nga dan tumanan kwartana. Ang ni Cherry ngay. Anya ti kayat mo asawan? Sigurado abumak nang mata ni Cherry no makiasawa kin ni boss mo. Ha? Saan tayo nga mo? Makitan to no bumak ng tumat ni Cherry. Awan ka di ti anyaman na keng ka. No makiasawa adagos ti among tayaw. Anya kumangay ti bibiyang tayaw. Katulong tayo laeng. Katulong tayo laeng agpaisaw. Ngam nasakit mo tirik na. Tanasingpet day di madam kada tayaw. Uray anya pa'y ti bagbagam. Awan maaramidam. Takas iti kunakong. Katulong tayo laeng. Ay, maladingi tanaklaan. Awan nga agpaiso ti karbeng ak amang tubngar. Imbag tamom nga awan karbengam. Saan ka di nga imbaga ni boss? No kaano ti ipapanyo ija isla?
Enton malpas kanong araw ti kalaysada. Jak maawatan ti mapaspasamak iti among tayo. Apay nga taakayat ko ang makita ti kunkunada nga isla, nang. Saan mon nga arapaapen ti mapan ijay? Di mo laam mo, no anya ti mapagteng mo no makadaanon ka ijay. Ngam kunada, anapintas ka no ijay. Nagado ka no ti agduduma a prutas ijay. Adda swimming pool, kan ado ti nagduduma a billit iti aglawlaw. Maimay sa kanulaang ti balay ijay. Awan tao asa balay. Kasanuda nga rod nga agbiag ijay ngay. Saan nga imposible iti baknang anak? Adadakkel a motorboat ni boss. Mabalinda ti mapan ken agsubli ijay. Mayat nga rod ano kidawak ken ni boss asumurutak no mapanda ijay. Ay, saan kumaanak? Ibagbagang pailaang jak maawatan. No apay akas lagkin tayo tiriknak. Anya? Agkalaysatan, tapnusikan ti agbalin na boss ti pusok, Jerry. Di nakadimat lang pagsangitan. Into nagasawat ha? Awan to tagtentid alwam iti sidong ko. Ipaay ko amin na pagragsakam. O sige. Umanugot ak nga rod iti kalaysa nga ibagbagam. Wala, itamit lang, may saganak amin ng iti masapsapol para iti kalaysa. Nalakalaang nga pa'y saganam. Taado ti koneksyon mo. Kan ado ti mabalin mo abilinan amang isagana iti amin. Paggunayag ti amin na koneksyon ken kwartak, tapno mabiit ang may proseso ti amin. Numay saak ton abaknang. Maaramid ko amin akayat ko nga aramidan. Manipod na tay dagiti dadakkel ko. Agmay may sak iti biyag. Nagtrabaho ak akas sekretarya. Ita, agbalinak ton abos numalpas ti kalay sami ka ni Salvador. Oray medyo lakay amay dilig kanya, tabak na. Naggasat akon, baknang ti agbalin nga asawa. Nalpas ka din ti amin. Wan boss, pinandaryo ti kwartayo, isa nabiit. Sa may sa, mo yung matgayam di huwes amang kasarakara kayo. Nasayat. Maangay nga ruden ti kasar, iti kabitan agundaway. Na kayo ti matungpal, boss? Talaga, asyak ti matungpal. Awan ti makatubngar itanyaman akayat ko. Agasawa kami ni Jerry, iti mabiit. Kablaawan kayo, boss? Oh. Kablaawan nak. Gapo iti kinaalibtak ti utak ko. Kinaalibtak? Saan ka di agapo iti ayat, boss? Oh. Ibagatan agapo iti kasta. Ken, gapo iti kunkunada nga ayat. Agyanan ijay balay ni boss ti asawa na ni Cherry. Rumbang laang at agasawa dakot nga rod nanang. Apay akas la maladingitan kayo aya. Ay, nagsayaat ka na tayo day di madam. No kumasyak ti matungpal, saan kumasukatan adagos ni boss day di madam? Awan mabalin tayo nanang. Day tati kayat ni boss. Saan amaawat ti riknak anak? Kaslaman nalipatan adagos ni boss ti asawa na. No day tati kayat na. Anya nga rod ngay. Adda karbangan ni boss sa mga sawa. Tabalo kat nga rod, nanang. Imbag tay may kaditi balay, apaman ngay nawagan ka. Anya ka diti maipay ko, sir? Agaplayak para iti life insurance plan ti asawa ka ni Cherry. Saan ka di ang may mayat no dua kayo, sir? Nilaing Cherry, ti alaak. Bilibak mo't kada kayo, sir.
Ialaan nyo iti life insurance plan adagos ti asawa yo. Saan ka di arumbang honeymoon pa iti umuna, sir? Ahente ka kadi, wano umay ka ag-interview. Ah? Ay, ko nadamag ko lang met, sir. Ala, ta-fill upan nyo nga ro ti application form para iti membership ti asawa yo. Agawa nga ron. Tanda pa importante papanak. Anya ka di dayta, Salvador? Kwa. Letay, kwa. Agawa nga ron. Tanda pa importante papanak. Anya ka di dayta, Salvador? Kwa. Letay, kwa. Dangamin kastoy ko. Kaya't ko pati si kakit. Ang damot kastoy mo. Anya ka di dayta? Kitaik man? Life insurance plan? Awanan yaman na dayta. Kaya't ko lang nga insured ta. Tapno may mayat. Matayak ka din? Tapno iyalanak iti kasta? Apay siyak. Matayak ka din. Tagdamat kastak. Agbati ka pa. Siyak lang ti mapana iji opisina. Total, nalpas kon ana fill up anti form. Anya ka di ti pampanunutan niyaw, Ma'am Chere. Mas daawak man ka ni Salvador. Awan imbagbaga na may papan iti life insurance. Iniyalaan na kakadi iti kasta, bam? Kasta nga rod manang. Ninamnamak ati honeymoon mi ti unaan na. Saan man ta life insurance ko? Nabibiit kayo pa'y laang. Ada burbur tsa adi mo amaw ti sungbat na, ma'am. Kasta nga rod manang, mas daawak. Saan arumbang aday ta ti panunutan niyo, ma'am? No da kayo ti aday ti kasasad ko, manang. Saan kayo kadimat amas daaw? Jack amo, ma'am. Anya ka dito kunayo nga ibagayo. Ta dito ipay parking lot ipagsaritaan tayo, boss. Masapol adwa talang ang makaamu iti daytoy. Kalpasan ti sumagmamano abulan. Mapantayo iji isla. Tayo? Kunayo, boss? Ni. Asino ti kadwata ang mapan ijay? Damarla ken Cherry. Agnain da ijay. Ngam si kalang ti makamu iti daytoy. Apay ka di ang masapol nga ilimad, boss. Basta tong palam amin nga bagak. Awan ti ado asaludsod no kayat mo ti kwarta. Kwarta, boss. Ay, ariglado amin kanyak, boss. Kwarta ko naman. Agtulnog kay ti amin nga bagak. Tapalak na itarupam iti kwarta. Agtungtong palak mo't iti amin nga ibagayo, boss. Pagsaka na ka itim bagak apapanan tayo. Ngam kaumum tingiwat mo. Awan pangibagaam iti papanan tayo. Iti isla. Apay nga ay masapul nga ilimod, sir. Basta tong palam amin nga bagak tapno ingatok ti sweldom. Makapanak matlaangan iti isla. Ay na, nagpintas ka no ijay, sir. Napili laeng ti makadanon iti nga isla. Mabayag tayo ka di ijay, boss. Ay, oray agyan kay ijay, aginggat kay kayat mo. Si kangarot ti agbali na caretaker ijay. Kasano dagiti masapsapul ko ijay nga ay, sir. Sana parikot na kita. Mangala tayo, iti ado nga abas tuyo iti mapayag. Umay na kayo matlaang pasyaran ni Jai. Ay na, makapanak matlaangan iti bagbagada na pintas nga isla. Ipaimpakem dagiti kayat mo nga arwaten, ken aminen akayat mo nga itugot. Intag honeymoon, iti may sana pintas sa lugar.
Sa dino, Salvador? Ije Harden Eden. Masigurado akayat mo ijaya pagpasyaran. Harden Eden? Presko ti angin, kan makasalibok hang itirit na nagiti napipintas sa tumatayab ijay. Duwata ka nilang ama pa ni ti bagbagam a Harden Eden? At nakadwata, ti mangiturong iti motorboat, kan ti katulong amang isaganin ti amin na masapsapol ta ijay. Saan kan ngagluto, tadan para lutom. Magagaranak iti bagbagam a Harden Eden. Huray sa dino ti papanam. Awan ti kas kapintas ti bagbagak a Harden Eden. Apa na kiti nagano a grocery items nga alaan ta diti grocery? Mabalinmutan nga ilako iti basit a sari-sari store. Adda pangipanan me ken ni boss. Sa dino kuma? Saan mo nga muan? Maban na siguro i-donate iti margrigat. Donate? Nini, itaman pa. Kadwa na kakadi amapan? Alangan mo't asika ti kadwana. Kat adamat impyerna kan ka negosyo. Jay trabahom ti into naram. Naglastog na ito na driver. Kunam no siguro. Anya ti kunam? Siguro? Nakasiguro, nagiti pangtadan nyo iti groceries. Ti kayat ko asawin. Agpakada kapay kadagiti kakadwam diti balay nga agbakasyon kapay iti probinsyayo. Ha? Pagbakasyonan na kaday, sir. Basta tong palem ti ibagak. Tapno isurot ka iti pagpasyaran me. Ay, sige nga ro, sir. Kaano kaday ti ipapantayaw? Madamdamamat lang. Isaganam na gitarwatam. Tapno makapasyar ka man. Ay, una, sir. Ay na, agbalinak at turista iti apag kanito. Saan lang nga pagkanito? Maleta ti kargaam. Mabayag apasyar na ito yan. Anya ti linaon day ta maleta yo, nana? Kumuyog ak amapan agpasyar. Agpasyar? Sa dino ti pagpasyaran nyo? Ay, anya ti imbagakon. Ay na, nagpakadaak tamapanak iti probinsya, may. Kaya't yo asawan. Agawid kayo, nana? Kaslakastan, ngam saan, agsubli ak metlaeng kuna ni boss. Nagsubli kayo. Apay ang nagdakkel ta maleta yo. Mabayag kayo kadi, nana? Diyak nga rod amukin ni sir. Ni kadi boss ti manggedeng, no kaano kayo nga agsubli, nana? Nagadukot asal saludsudom nga ubingon. Basta agawid ak pa iti probinsya. Diyak amaw, no kaano ak nga agsublay. Amom kaday no napanandasar kikaw. Naitangarod mo ti pagsidaawak manang. Awan imbagbaga ni sir kanyak. Nimot dado. Ado ti ginatang na groceries. Nagpakadwa pa kanyak. Di mo ka didinamag no pangipananda iti groceries ako nam. Anta kano pang tudan ni sir. I-donate na kano. Donate. Kasla jak mamati nga ag-donate ni boss. Di na may tureday jay ti basta mangtad iti nagbanugan na. Pudnuret ako ng manang. Jak pa'y nadama ka nag-donate ni sir. Pinagawid na nga ta ni Marla. Nakita ka no ni Eme adakkel ti malita na apimanaw. Kaya't maasawan, awan ni Marla dito manang. Wan, ngem ko na ni Eme, asaan ka no nga agsusurot ti sungsungba na ka ni Eme, ididinamag na no papanan na. Adda islay ti masungat tayo, ma'am. Dita siguro ti destinasyon tayo. Salvador, adayo ka di pa'y? Iso ti masungad tayo. Awan na ti makita ka harden. Panay mat nagtatayag ka kay kayo. Itilingad na ita ka kay kaywang. Anda ijay. Kasta ka di? Nasamag kan kaslawan matatao di talugar.
Napintas ti pakabuklan na. No makadanon tayo iti husto iti dadya balay. Saan lang nga madlaw, gapo karag iti natayag akay kayo. Asidag ka di ti balay apag dagusan tayo iti igit ti baybay. Saan? Medyo adayo pa'y. Adapag na yan tayo. Saan na nadanon ka no, iti hapon na ijay, iti tiyempo ti kubat. Kasla sagrado a lugar, no kasta. Kasla sulsulinak ti aglawlaw. Agam no makadanon kay ti pusag ti isla. Napintas sa buya ti may matanga. Kasano nga ron dagiti ado a karga tayo. Ibu nagdadado kan marla. Nakadanon tayo. Kapilitan na magnatayo iti ababaw a danom. Tapno makapan tayo iti kadaratan. Umuuli tayo iti kabatuan. Saanak ka makauli iti kabatuan. Adu ti abot iti bato apang ibatayan iti saka. Adu mo't ti lanot apagkaptan. Kasla tayo kadibakes iti kabakiran. Nga agkapot ka dagiti lanot nga umuli iti kabatuan. Kaya't mo ka diti makananon iti Hardin Eden? Wenno agbati ka diti igit ti baybay. Ay sana sir. Apay kumangay nga agbati ak dito nga agmaymaysa. Ba't lagayam? Apay nga ron nga reklamo ka. Ay sana sir. Wow! Nagpintasan? Naglawa a swimming pool. Adulaang ti bulong ana urnong iti rabaw ti danom. Padalusan laeng kada marla kan dadulay ta. Mabali na napaglanguyan. Ado nga agpaiso ti agduduma a prutas ditoy. Nagpintas na talaga. Makitam ka na dagiti agduduma ti Maris na tumatayab. Nga agtaytayab kan agbatbatay ka dagiti kayo. Juan Salvador, itaak lang ang makakita iti kakasta at tumatayab. Sana pumanaw dagita. Taado ti prutas iti aglawlaw nga agpaay at araunda. Sa anak ama uma amang buybuy kadakwada. Agkikinamat kan agkakantada iti sanga ti kayo. Husto ti impanagan mo. Hardin Eden. Daita timpanagan na di lolo ti imo ng asawak. Kabayatan amadama ti gubat. Naulimak ditoy. Ta saan anadanon kano dagiti hapon? Kasano anak kadanon dagiti lolo ken lola na ditoy. Hindi adda kano dagiti nadangkok hapon. Nagbalsada ang nagkamang nitoy. Kimalipkip da ka nagiti bato ang nagkamang iti puseg ti isla. Awan ti ilutuan, ken ilabaan ta. Taawan mo't dagiti amo tayaw. Iso nga ta pinagawid da ni Marla. Tada na pananda. Nga maapay akas dyan ti panagsungsungbat ni Nana Marla. Kasla saan mo't nga agawin? Pag kunaam, asaan nga agawid? Umuna, ibaga na nga min ang mapanagpasyar. Ididinamag ko no pagpasyaran na, ibaga naman nga agawid iti probinsyada. Amumbat ni Nanam Amarla no maminsan. Saan nga agsusuro ti bagbagana? Kasla nga min adda ilimlimod na, nanang. Kunammat adakkel ti maleta nga awit na. Wan, kasla innala na amin agamit na. Agbati kayo pa dito isla ken Marla ta danas ka na papanan mi. Kaano kayo kading agsubli ditoy? Mabit kami lang. Depende no malpas ko anagos ti katulag ko may papanan ti negosyo. Sige. Naragsakak matkit di ditoy. Adamat amin nga aramatan mi ditoy. Iso na lang tawan kuryente. Sarabale, ta adda mo ti solar light iti unag ti balay. Saan nanasip nga iti rabi. Wan matkit di Binilin ko ni Marla nga agpidot ka iti routing a pagsungrodyo. Narigat ngamin nga ibiyahe dito iti tangke ti LPG. Kaano ta kadimanan nga umay dito isla, boss?
Siguradom kadi anay kandadom tilandok agit. Un boss, saan ang makarwarda Madam Cherry iti inaladan? Nanghato ti bakod. Saan da makauli? Tababay da. Masayaan. Inton umay kamangyag iti abastoda. Ibating natan iti unag tinalaran. Kalpasan na, pumanaw ka, asaan ka ngagpadlaw kadakwana. Anya ka iti plano yo, boss? Ibilin ko ken ka, nga amin ang makitam nga aramidag, kaemem tingiwat mo, no, kay lalam tibiyag mo. Ah, Ngam no umayon ka kanagit amin nga araramidag, mairanot ka iti kwarta. mangnamnama kayo, boss. Ibilin ko ken ka, nga amin ang makitam nga aramidag, kaemem tingiwat mo, no kay lalam tibiyag mo. Ngam no umayon ka kanagit amin nga aramidag, mairanot ka iti kwarta. Mangnamnama ka, boss. Nasayaan. Pagparangin ta nga aksidente anatinag ni Cherry iti taaw. Anya? Ang nabati ni Madam Cherry iti isla, boss. Nakaadayutan iti isla. Basta pagparangin ta nga aksidente anatinag iti taaw. Anya ti aramiden ta, boss? Awagak ti gayem ko a Coast Guard. Pasawar ko kampay idi ti taaw. Saan ta kanya madaksan, boss? No saan laki ti ngagpakita ni Cherry ti publiko, mamati da anatayon. Kasano din napasamak, sir? Kasano anat nag ni Ma'am Cherry iti taaw? Ada kami iti motorboat. Tsaka mo, no natin aramid na. Natinag. Idi naglanguyak anang sapol kan kuana. Saan kumuten ang masarakan? Ada ka din damag dagiti ng sawar iti taaw, boss. Awan pa'y nga ron. Isa matalaga naklaunay. Saan ka di ang nakipagsabol ni Dadaw? Dua kami ang nagsapol. Idi saan miya masarakan, inawagak ti gayem ko a Coast Guard. Kasano nga rudan ita? Kaasimat ni Ma'am Cherry. Ay na, sapay ko mata masarakan na tiya sa awak. Sapay kumasar. Napipit kayo pa'y laang. Napukaw man ang iti taaw. Nagmalasakit din. Tanaksidente ti asawak. Ano ti napasamak? Papanan niyo kumata, apeng adda kayo iti taaw kan ni boss. Kinid daw ni Ma'am Cherry nga aglugan kami iti motorboat nga agpasyar iti taaw. Napanan niyo, iti sumagmamano alawas. Nagpaspasyar da iti agduduma adiso. Hanimunda nga rod. Mas daawak iti napasamak. Kasano nga aksidente anatinag? Adda ayamat mangayat iti aksidente. Nabambanog kami pa'y anaglanglangoy anang sapsapol ka ni Madam Cherry. Kasano kabayag sa imarayat ti Coast Guard? Saan ko abinilang no mano a minutos? Di mo lakit mapattapatan no damay sa nga oras no awan. Agpakalaing kamat. Awan tirilumi, ijay tao. Ay, masikuranak mo't ng tawan kuryente dito eh. Awan TV, apakadamagan ta iti mapaspasama. Oray kumamot no adda di baterya a radyo dito. Tawang ka nga ti kuryente. Dahito matipagdaksan na. No nairam ti tao nga da kuryente. Kaano nga ingatang agsubli dito'y da, sir? Kunano matasan ang mabayag. Ngam, awan da pa'y mat. Ala, tay nakman pa'y agpidot iti routing tapno adda pagsungrog. Kaano ta nga ta makasubli jay syudad? May kawak iti kawan ti kuryente. Awan pulos gadget dito'y isla. Nagpintas ididamo, ngam gaputawan matatao. Makasikurmutin dito'y. Ay, amukla kumakastoy. Agbabawi ka kadi ngay may dito'y. Kaslakastan, ma'am. Ay, kasano nga tanga itadliser ti sweldo. Kat saan da pa'y mo't anagsubli.
Imposible as ibibiyag pa ni Cherry. Kat nakita mi natin iti tao. Nadawal ka di daluyo ni di natin nag, boss. Medyo nga road. Mas daaw kami kanigdado. Tapaya salmi sarakan. Maladingita na kiti napasama ka ni Ma'am Cherry, boss. Orayag ti baga na iti Coast Guard. May papan ka ni Cherry. Ang nakunayo nakita yun natin nag, kaawatan ng almas. Laita nga road ket. Kalpasan ti sumagmamano alawas nga awan. Mabalina na yalaan ti death certificate. Ta nakita mi met kanindado anatin nag ni Cherry iti taaw. Nabayag ka di natin nag, sakbay nga nyawag yun ti Coast Guard, sir. Inyawag ko adagos. Hindi saan mi amasarakan ti asawak. Nagkasangan tinapasama kiti gayem ko. Imbag taragsabat ta dito'y tiyendaan, Kiko. Anya ka di ti baga manang. Awan ka di tinadlaw mo. Wano atap mo iti panagpukaw ni Ma'am Cherry. Apay manang. Agdua-dua ka kadima, takas kanya. Kunakno siya klaang ti agdwa-dwa. Pati gayam si ka. Saan ako mga agdua-dua, no? Agsusurot ti ibagbaga na dado kan boss, iti kinasarita kita. Anya nga tang agpaiso tinapasamak. Apay anat nag akunada. Kunayo nga awan mat ni Marla. Napanan na ka di. Naggigidan da apimanaw. Kuna ni Eme iti nakasarita na, asaan ka nung agsusurot mo ti ibagbaga na. Imbag ta nasabat ka di ti dalan, Emi. Ay, apay ka di manong. Ada ka di ibagam. Naibaga ni nanang mo, ang nakasaritam ni Marla, sakpay ang nagawid. Anya ka di timbaga na. Iti nakitak ti malita na. Dinamag ko no sa dino ti papanan na. Kunana mat, amapan ka no agpasyar. Idi dinamag ko no pagpasyaran na, kunana nga gawid. Amom ka di ti probinsyada? Saan nga rod manong? Saan ko mo't dinamdamag? Apay ka di aya. Damagan tayo kumano, pudno ang nagawid di probinsyada. Pagdamagan tayo kumangay. Awan mo't am-amu tayo akabagyan na. May sangal daw ti papanaw da. Ang mga no nagkukuyog da. Anya nga ta tinapasamak ka ni Salvador. Apay adi matlag sublin dito'y isla. Ay, kaslata mo ilabalo dun nga imay da imbulos dito'y isla. Mabalin la ko maasaan tan ita nga urayon. Agsublita ko man ijay syudad. Pagluganan ta ko ma. Saan tama ka pan ijay syudad? Tawan mo't motorboat a pagluganan ta. Rumbeng ko ma mailiw ni busken ka. Tanabiit kayo pa'y nagkalaysa. Saan nga ta nagsakit? Iso anay tantan ti umay na dito isla? Ngam kunada iti pimanaw da. Ngagsublita at agos. Apay ngay nagbayagaan. Diyak maawatan. No apay nga imbatinak dito ya kaduham. Diyala ko man imanugot nga agbalin a caretaker dito. Tanay nakasulsulinak a lugar. Ngamok la kumakastoy. Sa anak la kumamat a nagsagmak ka ni Salvador. Ay, ma'am. Anya ka diti kinayat mo kunkwana. Nagmamayat di sa una idi agar-aram. Ita, awanan dagidi akar-karina. Kaslain tayab ti kali. Mabalinan ti mga ti death certificate ti Cherry. Ta imbaga dagiti Coast Guard nga imposible as ibibiyag pa'y. Ipag nakadimanan ti papeles, sir. Ngam, adamanan bingay ko, Mga laak iti death certificate ni Cherry. Tapno may pagnamon ti panangalak iti benepisyo. Areglado, basta dabingay ko. Agawa mga ron. Tapno adamanan kwarta ang maklaim. Basta kwarta ti pagsasaritaan. Napartak may pagna ti papeles. Iso nga agagawa ti tao, gapo iti kwarta.
Kung di ka gagawa, maunat ka si mumulagan. Ti ahente ti insurance kani boss. Kasla napatag ti pagsarsaritaan da. Adayuda ka nagiti daduma amang mga. Sa anak ng patlaw. Si putak man no niya karamidan da. Agmask ka nagsanglasak. Tapno di nak mabigbig ni boss. O masiligak iti lamisaan da. Apayakas la sa bali ti Jarmaw. Nakitak da boss ka ni Sally nga ahente ti insurance. Ada ka didakes na no nakitam ida ako nam. Nangag ko ti saritanda. May papanit insurance plan ni Ma'am Cherry. Kunakon kahit. Impa-insure na ni Ma'am Cherry. Tapno adamanen maala na akas iti day di immo na nga asawa na. Addan sakat milagro ang mapaspasamak Kastaman ti atap ka o. Ngam, anya kumangay ti maaramidan tayo. Awan pulos ebidensya tayo. Ay, masapal nga damaramidak. Impyar kanyak na di madam ti may sa negosyo da. Ada utang ko na imbaga nagam ka ni madam. Anya ti aramidam. At dagayam ko a polis. Ibagakin kuha na ti amin. Malagip ka di ti imbaga idi ni Nana Marla, nga agbalin ka no a caretaker ijay isla, no adan to asawa ni boss, nanang? Naibaga na nga agpaiso idi dayta. Saan nga ta nga ijay tinapananda, idi pimanaw da sakbay nga imbaga na analmas ni Ma'am Cherry? Ay, mga no ijay nga agpaiso tinapananda. Nalabit. Nga masapul amaamuan ni Kiko daytaw eh. Anya ko mangay ti maaramidan na no bilang laeng, nanang. Dayta ti saan ko nga mau. Panasaglaan nga ibaga ka ni Kiko ti imbagaam. Oray no maamuan na, naturturay lata ni boss. Amangan no adda amamon ni Kiko a makatulong iti daytoy apasamak. Kasanon, no maamuan ni boss nga agdwa-dwa tayo kenkwana. Boss, kumusta nga tamad da Madam Cherry kan Nana Marla ijay isla? Unigayam, inikamanan ni kaninday ti abasto. Saan ka ngagpadlaw? Imatim iti unag tinaladan iti asidang tiruangan ti bakod. Kasano no makita dak, boss? Usaramat dahi ta sang kabasit nga urtak mo Rabi ti panangikabil mo. Lukatam ti kandado. Ikabil mo ti abasto. Kalpasan na, pumanaw kan. Matungpal, boss. Inak ka di aggatang iti abasto da ijay grocery? Wan, ang mga naawanan ti abasto na. Boss, siyak ka di amapa ni ijay isla? Uno, umay kayo mat. Apay lang umayak nga Pasurot ko tinalimad ni Dado. Kasala da sikreto da ka ni boss. Pagkunaam nga da sikreto da. Didak nakita, edi nyawat na ti ado akwarta ka ni Dado. Ang dalakid di kahit asawan na jay. Anya ti aramidam. Mangtulagak iti mangsurot ka ni Dado iti nalimad, no sadino ti papanan na. Ang mga no mapan iti isla. Madlaw na lakit da iti mangsurot kenkwana. Masapol nga da telescope ti mangsurot. Tauray agyan iti adayo. Makita da ti papanan na. Sa bagay, no adda telescope ti mangsurot, sana madlaw ni Dadaw. Mayat tinapanunot mo, Kiko. Saan kami na maawat ti konsensyak no pudno ti atap ko? Sapay la kuma, taagbaligi ka iti aramidam. Tulungan nak. Nagsakit ti tiyan ko. Agkarasubli aki siar.
Diyak may turedan ti sakit ti tiyan ko. Agkapsutak pa yan. Ay nakasanong arudan, ma'am. Awan mo ti agas ta ditaw. Mabiit laeng. Inak mangala iti bulong ti kaimito kan bayabas. Ta ipaburak ko. Iso ti inumam. Sigurado ka kadi ang makaagas na kita. Amang ano kumaro ti sakit ti tiyan ko. Makaagas ng permi anasubot. Anusam tapno saan ako maro. Pinadas ko idi ubing akpay. Anay ko, nagsakit na talaga. Sige, mabila nga raw. Tenak mangala iti bulong ay bagbagak. Masapul nga agawa ak ti mangala iti bulbulong nga ipaburot ko nga inuman na. Ang mga noan niya ti mapasamak kan kwa na. Ay, may sakit dito'y abalayan. Ay, dyan laki di kaya tiyang may sa dito'y sulinak adisaw. Maulaw ako. Agindak, tama nga no matumba. Ay, Ma'am Cherry, di na kumamit panawan pangaasim, bumangon ka. Maulaw ako. Agindak, mga no matumba. Ay, Ma'am Cherry, di na kumamit panawan pangaasim, bumangon ka. Mabit lang tayo ipaburag to'y inala ka bulbulong, ma'am. Saan nga ta kumaro ti sakit ti tiyan ko no inamakday na? Saan, ma'am? Napadas kun daytoy. Daytoy ti aramatan dagiti adayo iti ospital. Malanga raw tayo ipaburukan tapno makainom kan. Nakitak ni Dado ang napan iti grocery. Imbaon nyo ka di ama pa na grocery? Nabiitak pa'y ba't ang nag-grocery? Saan ko ngayon babaw ni Dadaw? Awagak nga no di pulis sa gayem ko akinatulag ko. Kasano kumama kasurot ti pulis? Awa motorbot na. At dagayem na amang ngalap kan Coast Guard. Mabalin nga isudat imang surot iti nalimad. Maamuan tukit din ni boss, apatik-tik-tikam. Awan mat makamo manang. Dua talang mat. Santa ko maamakibiyang. Ngam, kaasima at dagiti mabiktima manin ni boss. Dahit ang harap kahit. Nabayag agayem ko ni Cherry. Diyak kayat amay sagmak. Uminom kayo, ma'am. Ang mga numadehydrate kayo. Dayta ka din, Jane, paborik mo, mana. Un, ma'am. Ano sa inyo laeng at nasupot. Makaginawa kayo no makainom kayo iti kasta. Alaman nga ron. Nagsugpat, manang. Dahita sugpo na ti tumulong tapno maup-up ti sakit ti tiyan niya, ma'am. Sige, anong sakngay naman, manang? Kayat ko ti maimbagan. Tas singirak ni Salvador iti daytoy ngay naramid na. Ti panang baybayan akadatayaw, ma'am. Nay, manong Kiko, si kamot ti masabat ko. At din nawagak amang surot ka ni Dado. Ha? Napan kano'y giigi ti baybay. Iti asidag ti pantalan. Papanan na nga ta? Iti nga ta isla? At daatap ko nga ijay. Apay anapan iji pantalan. Ngam, apay adi nakadwa ni boss. No ijay isla ti papanan na. Ape anapan pa'y nag-grocery. Kaawatan nga adda tao ijay isla apang ipanan na iti groceries. Ang mga nadda ijay ni Marla. Ni nga tamat Ma'am Chire. Posible nga ta nga damat ijay. Dahil tatitakwatan tayo. Jakpat yan nga awanan ti gayem ko. Imbag, timay ka diti balay, Sally. Agmay-may sa kayo ka dito'y balay yun, sir? Hindi niya, wag mo nga umay ka. Imbaon ko ni Violi ijichendaan. Husto nga rod, tapno di da maamuan ti may papan iti binipisyo. Oh, mabalin yun ang mapanalaan ija opisina. Oh, mabalin ka din? Ala,
Umay kan tumanan dito palay. Pare ti bingay mo. Wan answer. Narigat nyo iji opisina ti pangtudan nyo kanya. Pagsayaatan na. No at the life insurance plan ti tao. Adda ko mamanan ti yalaan nyo iti life insurance plan, sir. Ano kayat mo? Yalaan ka man. Ha? Di nakmet asawa. Tapno da kayo ti beneficiary when numang claim, sir. Awan lang ko mati asawam. Tagpaaramid tan iti marriage contract. Ha? Silaw samot ti basit ay ati ti makitak iti adayo. Papanan na nga tamot da ita. Ay, idapak ti silaw ko. Tapno didak makita. Total, nakadano nak iti kabat-batuan. Apag kalipkipan nga umuli. Ibaklay kong ti karton. Aday ta, naibaklay kon. Apaman ang maikabil ko iti unang tigay ti karton. Pumanawa kadagos. Kumusta kayo, ma'am? Adda ka di pimipi anti sakit ti tiyan niyo. Adda manang. Imbag, taamom ti makaagas a bulong. Dagi jay ti us-usaran dagi ti dadakil kaw idi ubing kami. Isuan naramanak met day jay abulong. Nasugpat, nga makaagas nga agpaiso. Agyaman ak unay ken kamanang. No di mo amo day jay nga agas. Ang mga noan niyan tinapasamak kanyak. Perbimot adanag ko idi makitak anakapsot kayo launay, ma'am. Kunaklakit di ano panawan nak dito'y islang agmaymaysa. Santa nga ipalubos nga agnanayon ta dito'y isla. Sapay awanan na bastuta. Ay, day tamo ti pagdanagak, ma'am. Awanon ti mabalinta nga ilutaw. Inton aglawag. Inta agpuros iti prutas. Ta isupay ti pamadpad ta iti bisinta. Ay na, umay kayo dito, ruwar, ma'am. Ade, pakitak ka na kayo. Anya day jay manang. Ada ka din nakitam nga ulag di tarwar? Basta umay kayo. Tamapanta iti nakakita ak iti bagbagak ka na kayo. Intayaw. Oo, di naklarot ikuyod ata surutan ka. Ay na, asino nga tatinangibati iti bagbagak. Anya ka di day jay manang. Makitam no makadanon ta iti ruangan agi tibako. Kumpirmadan manan. Sinurot na ti motorbot ang naglugaran ni Dato. Kat, nakita da ka di day jay amarla. Marigat no sumugod dalat ta ni Jay. Nakita da ngay baklay kano ni Dado ti karton sa aking malipkip iti kabatuan. Kalpasan ti 30 minutos. Nagsublay nga awanan karton nga awit na. No kasta. Adda tao ijay anang tedan na iti groceries. Anya pa nga no di kasta. Sino iti mga ramat iti nakakarton no awan tao ijay. Anya itan ti aramidam. Gayem kumat ni Cherry. Adda karba nga kamang sapol ken kuana. Ibagak ka dagiti pulis, asawaran dati disso aking malipkipan ni Dado. Adda lakit di tao ijay. Gam masiguradaw kasaan nga agpudno ni Dadaw. Ibagak iti gayem ko a pulis a mapanda iji adisso. Mapanda kitaan ti ayan ti balay ni boss. Karton mat da ito eh. Asino tinangikabil? Apay adida man lang nagpakita kadata. Lukatan ta kaday takitaan ta tilinaon na, ma'am. Adda lakit di kadadado. Wano Salvador tinangikabil dito eh. Lukatan taman. Groceries na gitoy. Apay ngay bati dalat ta ditaw. Apay adida inyo nag. Mati da ito yan Tila ang panangipupok da kadata dito ay katmaysan akrimen. Mabalinda ka di amadusa iti kastoy akrimen, ma'am. Wen amanang, amin aklas iti krimen. Ada katukad na adusa.
Di da ka nakita idimpan mo tiya bastuna ija isla. Saan, boss? Tarabi man. Sigurado nga dada iti unag. Nakaturog da siguro. Awan mo TV, Jay. Tapno agbuyad ako ma. Ikan ka man iti bingay mo. Lala kong ti benepisyo ti life insurance plan ni Cherry. Naglaing kayon, boss. Mairano dak iti kinalaing nyo. Naalayo ti benepisyo. Idinto ta. Ops, saan mo nga ituloy? Ah. Amok, ti kayat mo nga ibuksilan. Bilibak iti kinalaing nyo, boss. Nakaala kayo iti kwarta. Idinto Saan mo nga ituloy ko nakmanan? Um, Inton ko nimbabawig ti ited ko kumakin ka. Ay, saan boss? Sige, sana ko nga sa upay. Anya ka diti ka udyan adamag ki ikaw. Anya ti kuna dagiti pulays. Adawaran manang. Mabalindan ti mapanagsawa ri isla. Amuda ka di jay. Maban ti telescope tinang surot iti nalimad. Uray addada iti adayo. Nakita da tinang sardangan ni Dado iti motorbot. Masurutan da lakit di. Sapay lakuma. Taad dapay ti gayem mo ijay ki ikaw. Dahil tatinam na maag. Agparparik na kanyak. Asibibiyag pa iti gayem ko. Kano ka di nga aggunay dagiti pulays. Kitaan da pa no sana mapan ija ni boss. Taamangan no addaguns na. Una, tamangan no adda nga agpaisaw. Narigataan. Iremedyo da nga ilisi ti motorbot ni boss. Tapno saan da makasurot. Adda nga min ija si ti pantalan ti motorbot ni boss. Ay na, agpada ta malidliday dito'y nangipak niyan da kada tamam. Kunak no pudno nga ayatan nak ni Salvador. San mat, tay may nakimbati dito eh. Anya nga tati panggap na. Jakmat matukod a panunutan no apay. Imbag ta nagmayat ka nga imay dito'y manang. Una, gapotay bagbagada na pintas ka no da ito'y a vacation house. Iso nga imayak ta kayat kumut a makita. Napintas matkit di nga agpaiso. Ngamti ka awan tao dito'y timati. Kas kumay di nagsakit ti tiyan ko. Adayo tayo iti ospital. Imbag tamom tinagpaburak iti bulbulong. Anya nga ta tinaknakan ni boss. Taimay na taimbati dito'y. Saan siguro alimpyo ti utak na? Jay ayat anariknak idinabiit kami pay. Nasukatan iti gura. Saan ka mapabasaw no kastaman ti marik na, ma'am? Oray siyak met siguro at ipakapasamakan ti kastaw. Kagurak met Kaslakayat ko ang mapantay ti Restobar, Dado. Inak man mangkita iti asawaek. Asawaan nyo, wano insuryo, boss. Di ka man nagngirsi-ngirsi dita. Makita amin na nangisit agugot mo. Nagmarya kitaan. Ni boss mat. Taibaga na pa'y lang mat. Magpasuman. Saan ka di apod no te imbagak? Wan man langan, boss. Ay, patuluyan ta ka din ti mapan iti ibagbagayaw, boss. Kitwa na. No imbagak. Patuluyan. Makakita nga roden iti nagpipintas ababalasang. Oray makakita ka. Di na kamot lang kayat. Kaputa nagalas kamay. Ni boss mat. Masikuranak unay dito eh. Awan ka diti mabalinta arumwaran? Makapanta ko maitigid ti baybay. Bareng adda makita ta mabalinta a pagpaarayatan. No tiruangan agit. Landok mat. Saan ta maluktan ta nakakandado itiruar? Padasan ta kitaan no adda kayo asangaan iti asidag ti bakaw. Sige. Mapantag kita iti kayo nga asidag iti bakod. Ikarigatan ta ti umuli. Idi pa'y kumaan na panunot ta daytoy, ma'am. Adamot ulos ang mabalinta kartibon a pagpababaan tama pan iti banlasyo ti bakom. Sige, aggunay tangarudan.
Intamang sapol no adda kayo iti asideg. Ay na, adda nga agpayso kayo ditaw. Inakalaan ti bunang. Tatagbaten ta ti mabalinta pagbaddekan nga umulay. Makaulit nga ta? Ikagumaan ta, ma'am. Makatagbat talakit di iti mabalinta pagbaddekan. Kumpet ta iti lanot anak kauy-uy iti kayaw. Sige, pag tinulungan ta atagbatan, inkangarod mangala iti bunang. Wun, ma'am. Jay ar-arabatek apagtagbat iti kayo ti alaek. Sapay la kumata makaruwartan dito eh. Kasyan na tamot siguro ni Apo Diyos. Ta saan tamot adakas a tao. Inkangarodan alaan ti bunang. Taurayan ka dito eh. Imawag ti gayam ko. Mapanda ka nun iji isla. Bareng adda pa ti gayam ko ijay. Adapay nga ta. Amangan mait numang namnama tayo iti awan. Buyugan tayo iti kararag manan. Imawag ti gayam ko. Mapanda ka nun iji isla. Bareng adda pa ti gayam ko ijay. Adapay nga ta. Amangan numang namnama tayo iti awan. Buyugan tayo iti kararag. No agpayso ti atap tayo. Nagdakiskit din nga iti bus tayaw. Wan nga rod. Nalabos a kinadakas. Gamorod iti kwarta. Kasla tamat ng Girl Scout dito eh. Ay wun, ma'am. Dito yun ti pangaramatan ta iti inadal ta iti Girl Scout. Ti agitalay kan umulay babaen iti talay. Ngem ulos met akinartay ti aramatan ta tawan tali dito. No makapanaw talakit di dito eh. Ang sumbat kanyak dayja a Salvador. Anya ti aramida, ma'am. Idarum ko. Gapo iti panangipupok na kadata dito'y isla. Nungay ibaga na asan tamot anak kapupok. Ta nakalukat mo't ti balay. Ngam adda na nga to abakod. Di ta makaruwar iti inaladan. Boss, apay adyay nalaad ti kurso na dayo. No ubing kan napintas. Masiguradok ang narigat nga arman. Angam no bumakit kan sana napintas. Agmayat na dagos, no yawis ko ti kalaysa. Ipan yun to kadimanan ijay isla, boss? Kamumtang iwat mo, no kayat mo tinasaya at loko. Ay, hun gayam. Nakalipat ak, boss. Sa narumbang akan nayon ngay palagip ko ken kati sikreto. Manipod ita. Laglagi pagkakanayon, boss. Nasayat, amangan mo jak makapagtepel kat matep-tep ko ti sungom loko. Addaytan, manumutten kinatagbat ta pagbaddakan. Aguray ta padasat ti umulay. Takita ti ruar ti bakaw, no adda mabalinta pagbabaan. Sige, mangala akmat iti atindog aruno. Tayawat ko kan katinakartib nga ulas. Taigalot mo iti sangati kayo. Wun, ma'am, bareng maaramat ta pagkaputan nga umulog iti bangir ti bakaw. Alwadam nga ruan. Amangan no saan mo amay galot analaing tinakartib nga ulas. Di ka madanagan, ma'am. Nalaingak nga gigalaw. Irutak nga igalaw. Alangarod manang, bareng makababata. Anya ka din ti madamag kikaw. Sigun iti nyawag ti gayam ko. Dandanida kanon iti kabatuan akim malipkipan ni Dado. Ay na, siyak pa'y ti agnerbyos kadagiti mapaspasamak. Alwadan nyo ha. Mga nadadakas nga ibunga na ita panagnervyos yo. Saan mo't siguro tawan mo sakit kaw? Napanan ka di dabos kan Dado. Ay, jakman amaw. Kanayon damot nga kuy-kuy og no sa dino ti papapananda. Masakit tinakam ko itinaramid na. Kunada natin nagnitseri. Ngam, kaslasaan mo't analadingit. Kasano nana? Ada ka di pagbabaan ta? Wun, ma'am, mabalin nga adda pagbabaan ditaw. Saan atap pang ditaw? Matanawan ka di dita ti baybay? Wun, ma'am, mabalin ta ti bumaba no makaulog ta.
No makababata iti bangir ti bakod, agturong tapay iyay ayan ti batbataw, ta ijay ti mabalin a pagbabaan nga agturong iti baybay. O sige nga, Rod. Syakmatan ti umuli, manang. Nanang, panaggunayong. Agbaligi nga ta ni Manong Kiko, nanang? Day tati saan ta nga ammo, anak ko. Ngam ko namat ti gayem na, nga asidagdan iti ayan ti nakakitaan da ang nagsardengan ti motorbot ni Dadaw. May samot ni Manong Dado. Ayunan na ni boss. Day tati maaramidan ti pirak. Nakita ka no ni Kiko nga daing nyawat ni boss ken ni Dado a kwarta. Ay, partners in crime da nga rod ano kasta? Lakit day, anak. Kanayon da nga agkuyog. Amin nga aramidan ni boss, kadwa na latta. May samot ang managdakdakas gapo iti pirak. Nasa umon, anak. Di da mabutang nga uray at damay sagma. Makita mo ka diti makitkitak iti taaw. Yatin samot day jay, ma'am. Ay nga, saan nga ta managdakdakas dagi jay? Amangan no pagaramidan datamot iti dakas. Saan datamat siguro apatayan? Iwagayway ta tinakartib nga ules. Barang makita data. Ha? Kasla dito'y samot ti pagturungan da. Alwadan ta ti sumalog iti kabatuan. Barang saan data panawan no makadanon ta iti igid ti baybay. Mala, iwagayway talata nga rod ti lupaw. Wen manang, saan ta sardayan nga iwagayway? Hello, nakaawag ka mat Kiko. Ada ka dinapatig nga ibagam? Imbag tawan opisina ita. Kung nati pulis nga at dakano inlugan da adwa babae iti ate. Asino da ka now? Saan da pa'y kano a kinasao ti babae? Nagsangsangit da kano. Natruma da siguro. Anya ita ti aramidam. Inak sumabat iti pantalan. Masapula saan pa yamapanag iti dua iti balay ni boss no iso daman. Sa dino nga rod ti papananda. Interviewin ida ti pulis. Kalpasan na. Iawid ko pala ida iti balay. Sige, sikat ti makaamaw. O sino ti kinasarita mi ti telepono? Ada kayo matgaya man, sir. Agdamdamag mat no ayan niyo kanaw. Naibagak matan nga awan kayo, boss. Dinamag mo kumano anya tinagan ti mangdamdamag kanyak. Ay, saan kumatan adinamag, boss? Inton maminsan, damagem no asino ti umawag. Nalawag? Wan, boss. Ang kaslaman ni Marla ti imawag. Saan nga ta akayat na ti agsublay manipod ijay probinsyada? Saan ka pa'y siguro agkabaw tapno saan mo ang mabigbig ti boses ni Marla? Ay, Imposible ti bagbagam. apay ko mga imposiblay, sir. Saan ka day nga dalaang ijay probinsyada? Jakamukin ka. Panawan ka man langan, kabaw. Kunakon kat si bibiyag ka pa'y gayem. Si Bibiyag, asino tinangibaga na tayak gayam? Kung naldabos kandado, nakita da kano anatin na iti tao. Impasawar na pa iti tao karag iti Coast Guard. Iti anya aga po. Kasano ko mga ipasawar na, kat amo na nga imbati nak ija balay na ija isla. Damag ko kat nala na kano ti benepisyo ti life insurance plan mo. Ti awanan pa in a Salvador. Isugayam nga inyala anak iti life insurance plan. Taad dama di a plano na. Itatanag parang ka. Kan imbagam karag iti pulis ti naramid na. Manayunan ti krimen na kaso na. Ti ayop. Maibilang nga illegal detention kan insurance fraud ti naramid na. Nakaumay ka mat dito'y balay da, boss, Kikaw. At dandamarla kan cherry di presento mana. Kunakon ka. Apay a pinagparang ni Boss Analmas ni Ma'am Cherry. Tapno siguro maklaim na ti insurance ni Cherry. Saan ka di akrimen, ti kasta? Talaga krimen manang. Umda sa pakaibaludan na iti tong palbiag karag iti krimen nga naramid na. Gapo iti kwarta.
Kinabailan na ti agaramid iti krimen. Agyaman ak unay kan ka. Tain remedyom ti panakaispal mi ija isla. Mas dawak namin, tadyak nakita ni boss na nagladingit. Kan awan mo't bangkay analamayan. Agsagana da dya Salvador. Ang mga no aramidan na iti sa bali. Anyang ron ti aramidem kayem. Mangifailak iti darom. Karaman ti kasabwat na nagaramid iti krimen. Dasali kan dado. Wan ngagpaiso. Saan na anaramid ti krimen na awan kasabwat na? Isu akaraman damat amadusa. Gapo iti krimen nga inaramid da. Apay nga tang adalat ta tao. Akabaalan da ti agaramid iti krimen gapo iti kwarta. Para kanyak. Saan alimpyon ti kasjay apa nagpampanunot? Awagan man ni Sally. Tagrara na tayo iti restaurant. Ada pagsasaritaan tayo. May papanitian niya, boss. Aramidem ti magbagak. Saan kan ngagdamag? Ita ka din, boss? Apay anagrigat ka makaawat. Awagam ka di, wano saan kan akaraman iti pagsaritaan mi. Ay, karamanak boss. Damat lang, awaga kon. Ibagam nga iti restaurant. Saan unay nga adu ti tao iti bigbigat. Ariglado, boss. Awaga kon. Intayuman ija presinto. Ada kanon ija dagiti talo ama nagdakdakas. Isu ti inyawag ti gayem ta pulis. Natiliw da adago sida? Adada atalo kano iti may sa restaurant. Ang mga no agtutulag da iti sumaruno akrimen nga aramidan da. Saan natiliw da adagos? Mas daw dalakid de. No makita da kayo adwa. Singir iti nangina. Iti panangibati na kanyak ija isla. Di nakpaimay sinarungkaran. Di na kasi narungkaran tamakumikom ang mga asikaso iti insurance mo. Ita, di nan pakairanudan dagiti kinabaknang na. Tadwa akrimen ti ikaro na. Illegal detention kan insurance fraud. Kumusta kan Salvador aman luluko? Cherry, my love. Kasanungardakan nito eh. Mas daw kayo atalo. Tanakarwar kami iti nangibulosam kada kami kan ni Manang Marla. Saan ka di analmas ka? Di ka naging didi. Taamok nga damot basol mo iti napasamak. Inpagnam ti papeles. Idinto ta saan pa'y asigurado nun natayak wenno saan. Ay, awan pa ka inaigak iti napasama ka? Imposible. Gapo iti kwarta. Nagbalin ka nga adipan to'y padam abukles. Ay, madam. Ay, di na ko mairaman a paibalon Ay, awang basol ko. Basta nakisabwat ka iti may sa akrimen. Karaman ka amadusa. Tapno saan yung aramidan iti sabali. San, di na kam kuma ipaibalod, Cherry, my love. May lab tarupan. Alaam ti kwarta nang isukatam kanyak. Takaidam ija pagbaludan. May saa ka mabigbigbig, negosyante. Ita, anak nito nagbasit asilin aderehas alandok. Kaano tayo pa yung makarwar dito, boss? Adu at tawon ti pan nakaibalod yaw. Tada kayo kat nga ron ti mastermind. Sabali ti ayan ko asilid. Nga magkikita tayo latta. Sabihin, nagsinangot isilid nga ayan tayo. Kasanon no may pantayo ijay munti. Diyak kaya may bunte. Saan? Diyak kaya.